Kada tinan osan besik biliaun 1 mak sai ba rai-liur, tanba Timor-Leste sei iha dependénsia ba sasán importadu. Liuhusi diskursu iha Asembleia Jerál Ordináriu CCI-TL, Governadór Banku Sentrál Timor-Leste Helder Lopes hateten, dadus anteriór hatudu orsamentu ne'ebé Estadu Timor-Leste gasta hodi sosa sasán iha rai-liur kuaze biliaun 1, ne'ebé maioria husi Orsamentu Jerál Estadu. Osan ne'ebé sai ba liur ne'e barak liu duké osan hela iha ita-nia rai. Dadus iha tinan pasadu, osan ne'ebé ke sai ba liur para sosa de'it sasán ne'e, hodi sosa sasán, la'ós buat seluk. Sosa de'it sasán besik 1 biliaun. Signifika saida? Tanba ita la prodús iha rai-laran, ita labele absorve, nune'e osan ne'e tenke sai. Imajina se karik ita mai iha kbiit para absorve osan ne'e, osan sirkula iha ita-nia ekonomia, ita-nia ekonomia bele buras. Prezidente CCI-TL Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, atu evita situasaun ida-ne'e iha futuru, presiza dezenvolve agrikultura hodi hasa'e produsaun iha rai-laran. Liuliu agrikultór sira-nia partisipasaun atu hasa'e produsaun, no mós ita-nia komunidade sira hanoin ona katak tenke konsumu buat ne'ebé mak ita-nia rai-laran. Ita bele prodús buat hotu di'ak iha rai-laran, maibé merkadu mós importante. Merkadu mak sé mak ita hotu. Ita timoroan sira tenke abitua atu han ita-nia sasán rasik. Se karik iha produsaun foos di'ak ona, han ita-nia foos rasik, modo sira, sasán sira-ne'e. Atu nune'e evita osan barak sai ba liur. Ha'u hanoin rona, ita-boot sira rona, Governadór Banku Sentrál hatete katak ita tinan-tinan ne'e osan besik 1 biliaun de dólar ba liur. Ita hatene ita-nia rai ne'e importa sasán barak, 1 biliaun de dólar ne'e hola buat barak mós, materiál sira seluk. Maibé ha'u hanoin mós han sasán sira bele halo rai-laran, pelumenus husi 1 biliaun ne'e, 300 mil dólares ou 30% bele hela iha Timor-Leste, ajuda ekonomia ita hotu nian. Ita kria empregu ba ita-nia maluk timoroan sira, ita haree joven sira agora la buka empregu, halai tun halai sa'e, balu husik família, balu husik inan-aman ba dook, ida-ne'e ita hotu nia responsabilidade. Tuir dadus ne'ebé mak iha, kada tinan Estadu Timor-Leste gasta osan millaun 125 hodi sosa foos husi rai-liur, hodi rai iha armazén CLN nian, atu responde ba situasaun emerjénsia. Agostinho da Costa, Celina Lopes, GMN.